الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsani ól añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalar niyamot ólor mazé Allar cukriya goríle, Allah tabaraka wa taala razi ó. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, cúkurgar bonda bonon, yián beci boro niyamot. Allar cúkuriya gorí faron, yián ekkán alok niyamot. Cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala ei niyamot boçái din. Hétolla zobanor mazé hámica cúkuriya rakíyo. Cúkuriya goré de manúic ibáre Allah tabaraka wa taala ye bolattú, musibotottú, dukkóttu basailó. Allah tabaraka wa taala ye formaddin, Hozorot Lut aláihis salatu wassalamor kissar mazé hondilla, إنا أرسلنا عليهم حاصبا، إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط. Fattór nazil goijjé asmanottú Lutor koumor uore, beggúlunore dóngco gorí felaiyé, beggúlunore hálak gorí felaiyé, illa Lutor de Lutor fuaindore baade. نجيناهم بسحر. Fuañitta roktór mazé añí Lut aláihis salamore basai loiyí. Kiyólla? نعمة من عندنا. Añí di de niyamot. Añí basai loiyí de Lut aláihis salamore. Tóile endilla ar honíki basito saádde óile Allah keén gora foribó? كذلك نجزي من شكر. Cúkuriya goré de manúic inore añí dukkóttu musibotottú basai loi. Ó Allah, añára ho kisímma niyamot ól faiyí. E Mokka Córifor mazé añára hoto dhoilla niyamot ólor mazé así. Nacúkuriya goríle niyamot ín añárattú zaibógoi. Cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala ei niyamot ó hefazot goríbo, añáraré hefazot goríbo. كذلك نجزي من شكر. Yar baade Hozorot Nuh aláihis salam hoto dhoilla gorí dawot diyé, Allah tabaraka wa taala, Allar dinolla hoto aziyot ól cói zaiyé. Allaye taarif goríbar cómot hoódde, ذرية من حملنا مع نوح. Nuh aláihis salam, Nuhor fuañti añí basai loiyí de manúic ól. Nuh honnúa? إنه كان عبدا شكورا. Cúkurgar bonda accíl. Dekkó né cúkuriya hodin hondilla accíl. Edún sifot Nuh aláihis salamor, edún hásilot Nuh aláihis salamor, eto dhoilla ibadot ól Nuh aláihis salamor. Allaye basíl de honnán? إنه كان عبدا شكورا. Cúkurgar bonda accíl. Cúkuriya goré de inore Allaye héndilla ador goré de, muhábbot goré de. Arek zagat hoódde Allaye, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Hozorot Ibrahim alaihissalam, hondilla Ibrahim, ekzon ek ummotor fuan. Ekzon loi ummot loiyaré fuan, fara loiyaré fuan, dec loiyaré fuan. Kiyólla? شاكرا لأنعمه. Cúkurgar bonda accíl. Allaye diyé dé niyamot ólor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríto. Tóile deikkó no bái, enor cúkuriya hodin hondilla accíl. Hozorot Dawud alaihissalam, Hozorot Sulaiman alaihissalam, اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Beci hom gorí, hom bonda óle añár cúkuriya goré dé, añí razi ófan cúkuriya goré dé, كما هو حق cúkuriya goré dé. Ó Dawudor nosol, ó Sulaiman, tuñí cúkuriya gorór dé, hók cúkuriya gorór, Allaye gabá der. Hon Sulaiman alaihissalam, Allaye hodorilla niyamot ól diyé, bolke bana boyar. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. غدوها شهر mani, biínnaloti duijjafan ek macor fot. Boiyar haçi féla. Sulaiman alaihissalamore Allaye boiyaror uore hókumot, boiyar loiyaré Sulaiman alaihissalam tanakkul óito, guñra loi añçiyaré ek macor fot, bana biínnaloti duijjar mazé ói zagói. Duijja loi diyaré hazinna fan arek macor fot. غدوها شهر ورواحها شهر. وأسلنا له عين القطر. Cícar hóra, kuwa ól baáir óito de, kanno betorol baáir ófan e zobanat. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. Dine raite jinnat ólore estemal gorér. Ki ki gorér ítara? يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات. Gór ól baner, mosóid ól baner, maincór hídmotolla, musáfir ólolla, وجفان كالجواب. Mok endilla endilla mok ól, guñça kúl gorí félaiyóre, faárore kúl gorí félai, héçe faní ól, ottór mok guñça faárore kúl gorí félaiyóre, mok zok, faní háibolla maincé. وقدور راسيات, faárore kúl gorí félai, nisottú kúl gorí félai, decci banai féla, héçe hána raniyóre maincóre musáfirinore hábaibolla. Hédun kam gorí baade, اعملوا آل داود شكرا. Allattú ummit goré de, acá goré de, ó Allah, añár mamuli hammín tui hobul gorí lo, ya Allah. Cúkurgar bonda accíl, eén no hoó de, añí edún maincóre hána hábair, añí edólla maincólla ham gorír, añí jihad gorír, añí larái gorír, añí gór banir, añí mosóid banir, añí maincóre hána hábair, maincóre faní hábair, añár fuan honnúa, añí to bicí bála ham gorí zair duniyait táiti, e hotá uá no hoó. Hétolla ó báiyain ól, bálai hamot asé de, bálai hamot asé de manúic íbar uore sual aró bec, aró dhoóñr. Ze niki bálai hamot nái, íte to cúru lóti nái. Ze niki bálai hamor mazé asé, bálai ham goríyaré, la nizor faida gán goilló, la góttiya góror maincór faida gán goilló. Híba bálai hamor mazé asé de kiyólla, ahérotolla. Lekin zodi Allalla no goré de óile bálai hamín, la duniyabi faida hásil gorí failló, wala ahéroti faida hásil gorí failló. La duniya hamai failló, wala ahérot hamai failló. Walidalik, bálai hamor mazé asé de fuain ól, házari, huciyar óiyo, hári tákiyo, tuáñrar hammín cóitane tuáñrattú loi no féla fán. Maincór gibot no goijjó, maincólla hásarot no goijjó. Ham goró de yían nam tuaibólla no, nam zuraibólla no, maincór taarif faibólla no. إنما لله في الله ham goró, kiyólla? Tuñí bála hamor mazé fori roiyó. Tóile hoto zone duniyai loiyaré, hoto zone duniyai hamar, hoto zone nizor faida ókkol hásil gorér. Tuáñttú wokto nái e faida ín loi duñribálla, tóile tuñí héçe zaiyó no faro aslan. Ham goródde yían ahérator ham. Yíano zodi lillah no goródde óile, yíano hári giyói, ahérato hári giyói, duniyaiyó hári giyói, toi tuáñr faida ki? Hétolla hoódde hodún maincór cánot, خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Ahérato hárai félaiyé, duniyaiyó hárai félaiyé. Ibá bicí boro guná ar dóinna. ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره ولا ينفعه. Allattú no magiyaré gairullattú mage, ze gairulla iní kidóre faida di no faribó, ahérato di no faribó. Ó bái, ain azi añárar doros bicí muhím. Muhím tofsiri doros. Allaye zetodin toufik de, tofsiri doros ibá tekmila goríbolla mon asé, walakin fari náki no fari hoi no fari. Eto bosór ói giyói, aijjó añára eddókot no aiyí. Tofsil táke, taksim táke hondilla. Ek zagattú cúru lóti ilen 12 siyara fán. Ar ek zagar mazé 12 siyarattú lóti súrati Yusuf lóti cúru. Ilen 25 siyara aiyé fán, au 26 siyara aiyé fán. Walakin al muckila ze zagattú niki ar añára súrati Yusuf lóti cúru gorí aite aite ilen wasalna shuara beggún házi giyói. La boijje de hín asé, wala fúinne de hín asé, wala fúna giyé de hín asé. Tóile ehón taksim zibá niki juhud tákil ibá borbad ói giyói. Abar cúru dóilla óiye, zibá niki cúru lóti asé Mokkar ibá alhamdulillah baki asé. Zibá Nakkasar ibá asé baki asé, toi ibá to soli zar. El muftarad añárattú ehón fil waqt al hali nihus juzu 24. Kiyólla dui zaga, tin zaga loiyaré tertib óiye de tolla. Walakin keén gorítam? Tóile zeddúr zai farir. Sura Ibrahim aziya cúru. Allah tabaraka wa taala formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. Alif, lam, ra. Iín hodún horof ól. Horof iínor maáni Allah tabaraka wa taala baade honókiye hoi no fare. Iínor mazé Allah tabaraka wa taala ki hikmot raikké dé, Allah baade honókiye hoi no fare. Ze zendilla dawa goríbo gorok, horof iínor maáni Allah baade honókiye hoi no fare. Uggúa uggúa horof iín estemal goijjé dé Allaye kiyólla? Ze zobanar mazé niki Kuran nazil ór, hé zobanar mazé Kuraic ól iín كانوا أفصح العرب. Kuraici ítarattú nora bála Arobi hotá cúndor gorí honókiye no hoitó. Hétolla ítarar loiyaré tarár lofzó estemal gorí, tarár ebarat estemal gorí, tarár kalimat iín estemal goríyaré Allah tabaraka wa taala iín hítararé dahádde hondilla, tuáñra faródde óile juab do, tuáñra faródde óile tuáñra kessú bair goró, tuáñra to eén hoó, Kuran ibá maincé banaiyé dé Kuran, maincé hoiyé dé hotá. Subhanallah, ziíne niki hon aziya hádisor inkar gorér, muúntu aiyóre Kuranoré inkar goríbolla rasta banaiyóre raikké. Kiyólla? Kuran ibáyo Allar noó, ibáyo maincé banaiyé dé hoibólla. Hádisor inkar gorón manín yá rasta cúru goijjé diya. Nobiré inkar gorón manín foóila rastar mazé aiccé dé, muúntu aiyóre Kuranoré inkar goríbolla. الصوت ماله ضعف. صوت gura mikká ói no zabe. في أحد غير؟ لا، لا، خليه زي كده، ما حد غير. Tóile Allaye hoódde, ó báiyain ól, ألف لام را. Tóile horof iínor maáni Allaye baade honókiye hoi no farer. Horof iínor hámaha maáni asé, lekin maáni aññí loi tuñí loi hoi no fari dé. Horof iínor maáni hámaha asé. Subhanallah, min ajaib. Agor maincé hoiyé dé cisólor bútore, hoóde Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré Kuran cíka dé manúic íba añára sinní. Honnúa? Hoódde uggúa Rumi gulam, Haddad, hoójja. E hoójjaye cíkaiyé dé. Hoójjaye keéngorí Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré Kuran cíkaibo? Aslan íte to Arobi dé noó. Subhanallah, keéngorí e zobanar mazé yó, يبغالك توطي شوية. E zobanar mazé yó hádis íba loiyaré hodún maincé, Arobi hotá hoóde maincé hádis íba loi ki hoó? Hoóde sóiya, ér hoóñijjaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Kuran cíkaiyé dé. Toban hádis íbar mazé ki hoódde? Hádis íbat hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e hoóñijjare Kuran cíkaiyé dé. Híyanore uldha gorí ki gorér? Hoódde hoóñijjattú cíkka dé. Allaye hoódde e zabanat, ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه، ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي، وهذا لسان عربي مبين. Allaye hoódde, ze manúic óiye niki Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Kuran cíkaiyé buli hoór, manúic íba dó Arobi hotá noódda zanen, ítara nobuzén né yían? Manúic íba dó Arobi noó, íba dó Rumi. Manúic íbaye diyór Arobi hotá nozané, íbaye keéngorí eén Arobi fasíh hotá loiyaré Kuran Muhammad sallallahu alaihi wasallamore cíkaibou? Toban ayat íba ze zabanar mazé nazil óiye, hé zabanalla, e zabanalla noó. E zabanalla noó maani, eçé hodún ajomir fuaine Kuran de ehón kamil mukammal. Eçé hono bec gorí dibálla honikiyóttu toufik nái, hom gorí felaibálla honikiyóttu hók nái. Tóile ajomi fuainde Kuran foraile fare né fare. Lakin hé zabanar mazé ki hoiyé dé, cíkka yían hoiyé dé cúru lóti, íba Allar torfóttu noó, íba Rumir torfóttu yían hoiyé dé, étalla Allaye rod gorédde. E Rumiye keéngorí Kuran cíkaibou, Rumir hotá keéngorí óibou, Rumi to Arobi hotá nozané. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. E hotá iín uggúa maincé cíkadde. Ó báiyain ól, e tir ól, e larái ól, Islamore báñgibálla, iín bicí furan zabana lóti, ilá aijjar zabana fán, aiyédde zabana iín notíyaibou. Hétolla ó báiyain ól, tuáñra hédayotore dóri táko, Kuranore dóri táko, hádisore dóri táko, nobir torika yían dóri táko, yían loi moribálla kucíc goró. Ó báiyain ól, añárattú becá beci cúkuriya gorá foredde Allar. Allare sóiyi gorí ebadot gorí faribálla Allaye añáre toufik diyé de yían. Allare siní faribálla toufik diyé de yían. Hók rasta siní faribálla toufik diyé de yían. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. كتاب, e kitab ibá, أنزلناه إليك, aññí tuáñr uore nazil goijjí de. Kiyólla? Kuran ibálla zogora goríballa, maincólla hoziya goríballa noó. Kuran ibáttu tui duniyabi faida hásil goríballa noó. Kuran ibá loiyaré hoziyar mazé golaiyaré añára hók, tuáñra batil, tuáñra hók, añára batil, en hoi hoziya goríballa noó. Kuran ibá loiyaré duniyabi mocakil goríballa, fitna goríballa noó. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Kuran nazil goijjí de tuáñr uore, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñre duk diballa, tuáñre aziyot diballa noó. Kiyólla nazil goijjé de Allaye? إلا تذكرة لمن يخشى. Allare dhora de manúic ibare yad gorai diballa. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. Ze Allaye asman, zobin foida goijjé, hé Allaye nazil goijjé de Kuran. كتاب أنزلناه إليك. Aññí nazil goijjí de kitab. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Aññí nazil goijjí de Kuran, aññí nazil goijjí de kitab, aññí nazil goijjí de zikir, Añí hefazot goijjum. Subhanallah, Kuran ajib. كتاب أنزلناه إليك. Añí nazil goijjí de tuáñr uore kiyólla? لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Maincóre dawot dibálla, gutgutta añdárottú neelaibálla, burai hórafittú maincóre bair goríbálla, ciriki hamottú maincóre bair goríbálla. لتخرج الناس من الظلمات. Añdárottú, gutgutta añdárottú, ó báiyain, cirikottú ar añdár kessú nái. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allaye maincóre gutgutta añdárottú, gumraittú, kufurittú, cirikottú manúic inore bair goríyaré nuror ikká anen, hedayotor ikká anen, Islamor ikká anen, imanor ikká anen. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Kafer óle, mucrik óle, but ólor fisali foijjé. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. E but óle maincóre nurottú, hedayotottú, imanottú aniyaré añdáror mazé, cirikor mazé mubtala gorí féla. Hétolla ó báiyain ól, zaré taré dustó fúañijja apna no banaiyó. كتاب أنزلناه إليك. Añára, أنزلناه mani añára. Añára hoódde kiyólla? Allaye dhairek nazil no goré de hétolla. Allah tabaraka wa taalaye hotá hoiyé. Kuran Allar kalam. La yumkin honó uggwá maincé Kuranore makluk buli hoi no faribá. Kuran Allah tabaraka wa taalar kalam. Hé Allar kalamore Jibril alaihissalame fúni loiyaré, hé asmanottú nazil gorí Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hañsé foóñsaiyé. Hétolla hoódde añára أنزلناه إليك. Tuáñr hañsé nazil goijjí. Ya subhanallah. Ar ek zagat hoódde, لنثبت به فؤادك. Kuranore dofa dofa, kessú kessú tuáñr uore nazil goijjí de istimrari zindigir mazé, istimrari zaban loiyaré, okkubare ek dofa no, ek dofa, ek dofa, ek dofa, ziyán hajot asé yían nazil ór, ziyán lager yían nazil ór, en en gorí gorí ekkána, ekkána, ekkána nazil óiye de Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore. لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Tuáñr dilore etmenan dibálla añí tuáñr fúañti así, tuáñre eri di no félai. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. Allar amor loiyaré, Allah, Allar toufik loiyaré, Allar modot loiyaré. Yián óiye de ó báiyain ól asas cis. Honó uggwá maincóre ador goríle, tuáñttú honó uggwá maincóre ador lagile, háli gá dawot diyaré manúic íbare tuñí aní no faribá. Thiañ fucá diyaré manúic íbare háli gá aní no faribá. Mari dóriyaré yó aní no faribá. Tóile manúic ínolla dua yó mago, hedayoti dua yó mago. Ikhwani, nizolla hedayoti dua mago, nizor maa bafolla hedayoti dua mago, nizor fuaindolla hedayoti dua mago. Wallahi ya ikhwani, añárar bútore endilla hodún toksir ól asé de Allaye maf gorí douk. Óite fare añí Alla hedayotolla magir, añár fuaindor hedayotolla magir, lekin tuáñttu tar asé nen, Ó Allah, tuñí añár maáre, añár bafore hedayot goró. Mori faicce more kolma nosib ói mori faribálla toufik do, tuáñttu tar asé ni? Innaha hukuk, tuáñrar uore asé de aziya. Háilla mori giyói de maa baf ókkol, ítarattú fusár loi dua ibá magito sailé, honó imkaniya nái, honó rasta nái. Añár maa bafolla hedayoti dua keéngorí magitam? Duniyaittú fúrai giyói en hoibó tuáñre, tui asé de ítara magó na. Hétolla hoódde Allaye, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Allaye ayat ibár mazé fañssán ciz deháiye tuáñre. Dawot keéngorí ditam? Foóila cúrur mazé ó báiyain ól, Kuran, Allar Kuranottú loiba hedayot. Dui lombóror mazé ze manúic íbaré dawot diba, manúic íbar hedayotot aibálla tuáñttu dil táa foribó, tuáñttu mon táa foribó. Tui manúic íbaré dawot dódde honó bana zitibálla noó, manúic íbaré dawot dódde bana hítara hodún hotá fúnaibálla noó, manúic íbaré dawot dódde ezzot zeçáibálla noó, manúic íbaré dawot dódde teceraibálla noó, manúic íbaré dawot dódde beezzot goráibálla noó, manúic íbaré dawot dódde tuñí uggúa cabac wala manúic de yián deháibálla noó, manúic íbaré dawot dódde kiyólla, híbaré dini hamor mazé aníbálla, hedayoti hamot aníbálla niyot yián táa foribó. Yá diya nái né? Tin lombórot Allah tabaraka wa taalattú maga foribó, ó Allah, e manúic ínoré tuñí toufik do. Ó Allah, manúic ínor uore tuñí razi ó. Manúic ínoré tuñí dahái do. Manúic ínor dilor modde hedayot nazil goró. Sair lombórot, tuñí dawot diba de rasta uzu rasta ó foribó. Hotá hoibá de wazeh ó foribó, maincé buzé de endilla. Fañs lombórot, tuñí nomás foró hoódde rastar modde boi táki nomás noforiyaré, héndilla noó foribó. Zeén hodún fuainde teceraibálla goré. Híte nomás nofori boóri, tuñí aiyór niki, híte hannasún sala sala gorér, kiyólla tuáñre teceraddi. Híte nomás noforér aslan, nomás foróinna yó noó, nomás foittó noó aibó, toi híte ki gorér hannasún? Sala sala, nomás foró na báiyain, nomás foittó zona. Lic, tui to nomás noforór. Ar zonore ki hannasún nomásor októr modde nomás foró na en hoór. Foribálla hoódde náki teceraibálla? Hétolla fañssán ciz muhím. Hétolla fañssán ciz eçé aiccé ayat ibát. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Allah tabaraka wa taala Al-Azizul Hamid, Allar ikká dawot don. Muúntu zai ayat ibár kessú kessú haçi félai kiyólla aiyér de haftar mazé jumla iín aram moto gorá zaibó. Hoddúr mumikká zai Allaye hoódde, وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Aññí honó nobi honó farat no di feçáiyi illa faraillar zoban loiyaré. Honó rosul honó zagat no di feçái illa e farar zoban loiyaré. Ó Arkani báiyain ól, ó añár hotá fúnodde báiyain ól, tuñí hon zoban loiyaré tuáñr báiyaindóre dawot diba de? Tuñí hon torika loiyaré tuáñr egena gucthíre dawot diba de? Ki hotágin zanos? Wal muckila, beci afsúsor hotá. Añára ehón eçé ekkán háloti hotá hoói na, añára eçé ehón e decót, añárar hálot hondilla, muúntu keén óibo, honókiye hoói no fare, honókiyólla geranthi nái, eçé bosór tái farim de yián. Fuain suaindóre seref bana Arobi cíkaiyí, añár fuainde Arobi hotá hoóde, Arobi fuaindóttu nora bála gorí. Nohoóde ítar hotá nohoóir, aññí Arobi hotá hoóde ítar hotá hoóidde. Tóile Arobi hotá keén cúndor gorí hoór. Fúçe fan hoór, hoóñi fúçe fan hoór Arobi hotá. Añáttu nora bála gorí hoór. Arobir fuaindóttu nora bála gorí hoór. Lekin añár koumi zoban kessú nozané. Decóidda hotá kessú nozané. Honó kessúr sual goillé juab diya nozanín, becittú beci kessú hotá buzér, lekin juab di nozanín. Tui eçé bosór thíyai oñttú aibi néki? Tolla geranthi asé néki oñr mazé? Hálot muúntu hondilla óibo tui hoói faros nín. Walidhalik, ó báiyain ól, aññí nosiyot gorí de añálla yó, onorálla yó. Age lóti hoói aiccí, ar moto hoói honnán, zar faskut zendilla, baladul jawaz, ze faskut, ze decór faskut banaiyós, hé decór mazé tolla kessú rasta gorí faros né sa. Ze decór faskut banaiyós, hé decór hotá cíka fuaindóre. Ze decór faskut banaiyós, hé decór mazé tolla kessú zurai rakí faros né sa, muúntu hálot hondilla, honíkiye hoói nofaré. Tui fuaindóre cíka, zoban cíka, kiyólla? E fuain ínottú fuaindóre koumoré dawot diya foribó, boyan diya foribó, waz gora foribó, hedayot diya foribó, cíka foribó. Aññí Arobi hotá fúl zaniyaré, añáre Arobit waz goríbolla hókumote entú tosrih dibó né? Aññí eén Arobi hotá zani eén hoiyó tuáñre nodibó. Ar dileyó, tuáñttú mara bála bála Arobi hotár mazé zorfo zefán, hondilla hondilla bála bála alem ól tuáñre no lager. Lekin tuáñr koumottú tuáñre lager. Tui Mokka Córifor mazé Mokkar kúcbu asé, Modina Córifor mazé Modinar kúcbu asé. Tui elómor gujjar mazé, asasor mazé, Biladul Haramainor mazé, fonná héçe foijjós, fonná héçe cíkkos, tóile koumi hók nái néki tuáñr uore? Tor koumoré tui ki cíkabi? Maa baforé ki buzábi? Báiyaindóre ki buzábi? Egana gucthíre ki buzábi? E din ziyán néki cíkkos, fonná ziín néki cíkkos, elóm ziín néki cíkkos, ín keéngorí buzábi zodi zoban nozanós de óile? Ó bái, zoban bicí muhím. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Hár nobi, hár rosul, hé forailla, hé zoban loiyaré aññí de feçáiyi de. Baáz maincé, مع كل الأسف, bicí afsúsor hotá. Maar lói bafor lói Arobi hotá hoóde kiyólla? Hoóde de hodún decóitta dhoóñr dhoóñr códor ókkolor dáke boiccé de, étalla decóitta ari. Aññí dhoóñr maincór fúañti boiccé, Bangali hotá hoilé añár izzot zaibói. Toré bicí izzot goríbo bóli aijjós néki ala? Híte keén hoibó de hoói faro né? شوف قليل الأدب, maye bafe Arobi hotá nozané, ínore Arobir mazé hoódde añáre fúnaibolla néki? Héen hoibó de uldha. Bangalit hoóse na, koumi hotá hoóse na, Ruáingga hotá hoóse na, ki aibó ye de? Maye bafe hotá nozané, íte Arobit hoór, er besir nadi ainde buzí nofarér. Íte Arobit hoói zargói kiyólla? Dáke hodún dhoóñr manúic asé de, íne hoibó de, e cáda eén hoibó de. Ya salam. E cáda hoibó de yián. Zefor mazé asé de háda eén hoóde hábi diri. E cáda hoilé háda, háda eén hoóde hábi diri. ومع كل الأسف والله دي مشكلة كبيرة. Ar hodún bura bura manúic ól, masakin, tuáñre eddin telifún maijjé, mosala fusár loibálla, tuñí uggúa dhoóñr códoror dáke boiccó, dhoóñr maincór dáke boiccó. Hotá hoódde Arobit, ó bura manúic ó besar nadi miskin, íte buzí nofarér, ó fut, ó bái, íte eçé ó fut ó nomaner, ó bái ó nomaner, kessú nomaner. Lesh? Añár zoban loi aññí hotá hoón aib néki? Aib nái? La yumkin. Allaye hár nobi hé zoban loi de feçáiye de dawot dibálla. Toi tuáñr Allaye fonná iín diyé de amanot tuáñr hañsé asé. Tuáñr báiyaindóre, tuáñr koumoré tuáñttú buzái diya noforibó. Tuñí nobuzó de cómot hítara buzí roibálla tuáñr hañsé de néki telifún maijjé, tuñí héçe yó zeçaiba néki? Héçe yó Arobit hoiba néki? هذه مشكلة يا إخوان. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Ekzone hoódde tuáñra, taib, ar dhoilla gorí aiyí mosala, foóila hoói diyan ar dhoilla gorí aiyí. Edún añárar farar mazé waz hoór, edún nosiyot gorór, edún thiañ ól hóros ói zargói, waz duwar mazé thiañ hóros ódde héndilla buzí riti. بل مع الأسف الشديد, hodún báiyain lillah fillah waz dua goittó zaraiyé ze óibou goi, ar hodúne hoódde iín thiañlla buli aiyé de, ítara thiañ hamat din. Ítarattú thiañ edún edún gólor goi góror mazé. Nogólito buli aré, e faáre faáre hánnasún nodóurito. فكأنه يعلم الغيب، ليش يا أخي؟ Kiyólla hánnasúne maincóre edún elzam dór? Nozanódde hotár mazé kiyólla matór? Ikhwan, ar dhila gorí aiyí. Añárar farar mazé eto dhoilla nosiyot ór, eto dhoilla waz ór, edún cék ókkol boinné, edún alem ókkol, edún moloi ókkol, eto waz gorér, ótode nuáz noforer de, íte ótode noforer. Córab beser de, íte ótode córab beser. Burai aró bec ói zargói. Tóile waz córab óiye de no? Ya salam. Endilla ken hákim hodún neeli giyé goi. En behasura bisar goré de manúic hontú aigiyé goi. Allaye hoó de tuáñr ham, tuñí dawot don, waz goron, nosiyot goron, hedayotor malik añí. Allaye hoó de añí, añáráre hedayot gosái no der. Hedayot zodi añárar átor mazé gosái dito, to tuñí añára hísab gorí faittá. Edún waz gorí manúic hóraf ká hoi hísab gorí faittá. Hedayotor malik hon no? Allah. فيضل الله من يشاء. Allar monca, zaré mone hoó tattú hedayot loi félaiye. ويهدي من يشاء. Zaré mone hoó taré hedayot di. Walahiz, héyal gor. Age gumrar hotá hoiye, hedayot loi félai diyanor hotá hoiye, tóile bec bák ki hedayot sára. فيضل الله من يشاء. Baade hoó de, ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Musa alaihissalam bicí boro nobi. Kiyót? Mehénotor mazé. Dukóre bordacóre cóiye de císor mazé. Baáz manúicottú Musa alaihissalamor guccár zodi 100 borat goríle, hítattú ek borat guccá nái, Musar edún guccá ek borat nái. Musa alaihissalamor boloré borat goríle, 100 borat goríle, hítattú ek borat nái. Lekin íte loi hoziya goré, maincóre mari fáçi féla. Maincór hotá cóni no fare. Hoó de añáttu ekkán noiya biyaram óiye, ki biyaram óiye de? Hoó de maincór hotá fúni no fare de yián. Maincé matibar fúañti matibar fes gorí ar berai dóre. Lesh. Musa alaihissalam guccáwala óliyo, bolwala óliyo, ze cóagin Musaye cói giyé, toddóilla 100 zone de no cóibo. Hétolla Musa alaihissalamor kissá Allaye barbar hoó de Kuranot. Keéngorí cóiyaré giyé de yián. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. Añí de feçáiyi de Musa alaihissalamoré. Hoto dhoilla karamat loi, hoto dhoilla kudurot loiyaré. Ki hoiyé de? أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. Tuáñr koumoré. Haré? Tuáñr koumoré. Tóile baáz añárar hodún maincé Allaye hedayot goró. Incáallah hom. Lekin hodún asé héndilla. Hítara baár mikká zaile, taré bicí gom hoibó buli de ar falla. Híte bana koumor bonnai goré de. والله جماعتنا ما فيهم خير. جماعتنا كده يسووا. Añárar jamaate ki goré, eén goré. Añárar jamaate nuáz no foré. Añárar koume endilla goré. Bana koumor bonnai goré de. Toré bicí gom hoibó buli de aijjós niki? إن أنت إلا واحد منهم, tui yó ítarar bútore ekzon. Hítara nuáz no foille tui yó no foros, hítara hóraf óile tui yó hóraf, hítara darmic óile tui yó darmic, hítara burai óile tui yó burai. Keéngorí manúic beggúnoré hóraf banai félaiyóre tui gom táki faribi buli aijjós niki? Illa zodi cóitani ekkán hol asé de, cóitani hol mani, eén hóraf manúic ínoré dawot dibálla moré estemal goissé na. Mui yá farailla manúic, koumi manúic, taráre yó sinom, tarár zobano sinom. Tóile ítara dawot dibálla moré estemal gor, moré dhoóñr manúic bano, moré kessú do, moré hókumot do, moré mal do, moré doulot do, mui zaiyóre illa zodi héndilla cóitani hol asé de buli. Lakin fil waqi, tuáñr Allah yíanolla de feçáiye de no. Kiyólla de feçáiye de? أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. Koumoré buraittú, gutgudda añdárottú neelai hedayotor ikká an. وذكرهم بأيام الله. Koumoré yián buzá de, Allah tabaraka wa taalaye hodún azab ól nazil goijjíl yar age. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Allah tabaraka wa taalar sunnot. Hondilla? Ze koume Nobi ólor hotáre no maner, ólar fasad gorér, bagawot gorér, iínor uore Allar azab nazil óiye de iín. Allaye hoódde, Hozorot Cuaib alaihissalame koumoré hoódde, Allaye añáráre fúnar. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح. Ó koum, tuáñra añálla mukálafot no goijjó. Bála zori zodi añálla mukálafot goittó soódde óile, yián yad rakíyo. Nuh alaihissalamor koum tuáñrar age hálak ói giyói, keéngorí hálak ói giyói. قوم نوح أو قوم هود, Hud alaihissalamor koum, Saleh alaihissalamor koum, Lut alaihissalamor koum. Iín zalem ól keéngorí hálak ói giyói. Hétolla Allah tabaraka wa taala ye hoódde, وذكرهم بأيام الله. Yad gorái do. Yad gorái do keéngorí hálak ói giyé de yián. Tui zodi aziya boli óli hondilla boli óibi, dhoóñr manúic óile hottó dhoóñr manúic óibi, bolwala óile hondilla bolwala óibi, tottún ora boli boli giyói de na. Tottún ora boro boro, dhoóñr dhoóñr, iínor uore ki óiye sa. وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Muntu aiyar hoddúr zai. Ambiya óle koumor loi bazabazi óiye, koumoré zeéñtte niki Allar ikká dawot der, subhanallah, uggwá maincóre bóle maincé, bála maincóre bóle farailla bóle ador goré, zetodin dawot no de. Añárar farar modde uggwá bála manúic, cókol surot bála, nuwas dua foré, tar hamete amanot wala manúic, akhlak wala manúic, farailla bóle beggúne ador goré. إن الناس يحبون الصالحين. Bála maincóre ador goré. Lekin zodi dawot diya cúru goijjé de óile, hídare tuli añsar mare. Misalan, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bála manúic tákkil naki no accíl farar modde bála manúic. Bolke tará larai sombok, haçahaçi, maramari dibar okto age, zeéñtte niki Baitullah baniyóre Hajarul Aswad baki tákibo, hone dibo yíanolla. Tóile hoódde hondilla, tará zeéñtte niki fottí ekzone nize dibolla buli mone hoór, fottí kobilattú dibolla buli mone hoór, tóile ekzone arekzonoré no maner. Fattór ibá zaga yíanot dibo de hone? Beggúne ettefak óiye de hondilla, aiyédde haliya binna sóore héramot ze age góle, hítar faisala. Góille honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dekkérar, endilla no mane de manúic ól beggúne hoódde, "هذا الأمين", ibá amin manúic uwá, "رضينا به", añára razi. Híbaye dileyó razi, zendilla faisala goré, faisalar mazé razi. Kiyólla amin de hélla. Hé amin zeddin niki Allar ikká dawot diyé, larai hoziya beggún cúru óiye. Zetodin dawot no de, etodin mane ador goijjé. Zeddin niki dawot diya cúru goijjé, yá ducmon ói giyói. Manúcor hálot héndilla. Nobi óle zeddin niki dawot der, nobi ólor uore hoto larai ól. Ila an ítara hoódde ekkán hotá, وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وما لنا ألا نتوكل على الله. Allar uore tawakkul gorónor mazé ki bór óiye dé añárar uore, Allar uore tawakkul kiyá no gorítam? Ikhwani, Allar uore tawakkul gorá maáni hondilla hoi faróni? Asbab tuthel eri de félo, héndilla no. Nize yó basibálla asbabó ektiyar gorón, asbabor uore etimad no gorón. Allattú modot soón, etimad Allar uore gorón. Hétolla hoódde Allaye, ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. Hozorot Zulkarnain, إنا مكنا له في الأرض, zobinor uore tomkin aññí diyí dé. وآتيناه من كل شيء سببا, hár cízolla aññí sabab toiyar gorí diyí. فأتبع سببا، فاتبع سببا. Asbab loiyaré zaiyé, lekin Allar uore etimad goijjé dé. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة. وقال للذي ظن أنه ناج منهما. Duwá manúic Yusuf alaihissalamor fúañti ziyólor mazé, tóile ze manúic basibó, íbaré hoódde, اذكرني عند ربك. Tuáñr girósor yían zailé, malikor yían zailé, añáre yad goijjó. Tóile asbab maincé loi fare. Asbab mana no. Hána ze mana no, faní ze mana no, asbab mana no. Baáz maincé aññí Allar uore mutawakkil ói dekí, aññí keéngoríyaré zoriya loiyum, asbab loiyum, la. Asbab, zoriya ín Allaye tuáñralla duniyair mazé banai diyé dé. Lekin hínor uore boddi boi no táikko. Asbab lo, Allar uore etimad goró. وما لنا ألا نتوكل على الله. Allar uore tawakkul kiyá no gorítam? وقد هدانا سبلنا. Allah inne añárar hedayot goijjé dé. Allah inne añárar hár ham añáralla asan gorí diyé dé. Faida ham, dini ham, ín beggún asan hone gorí diyé dé. Hadana mazé bout mani ólaiyé. Hadana mani bana hedayot goijjé dé, dini hedayot, nuáz dua no. Hétolla الذي خلق, Musa alaihissalamottu fusár lodde Firaune, tuáñr Allah honnúa, muktasar juab do añáre. قال فمن ربكما يا موسى؟ Tuáñr Rob honnúa, muktasar juab. Musa alaihissalam muktasar juab di, ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Fottí moklukore faidalla hedayot goijjé. Hatta kura, hatta goru, hatta mas, hatta haiwan, januar. Ói mottol fanit asúre dine fanit lamiyaré asúri zargói. Cíkaiye hone? Búk laiggé, uggúa gura fua, dudor fua, yó hone óiye diya. Maar dud dile, maar bát dile, híte dóri súñiyaré hár. Moiyessá hágga mazé, santo bogga mazé, massas diyaré hóñlar galor mazé ite súñi no zane. Maar bát dile súñi keéngorí zane, ite to maar feçor mazé gal estemal no goré. Nagíttu Allaye rasta gorí dil, nagír rasta yían loi háiye dé na. Duniyat aññí mottol galor mazé bát dile súñi keéngorí hár, maar kúcbu keéngorí siner, ibá maa diyan, maar yó dale fua, hane de fua, hanta ói zargói, kiyólla keéngorí aiyér ín, cíkaiye hone? الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. هداية عامة، هداية المنافع، هداية المصالح، هداية المعرفة، قبل أن تكون هداية الدين. Zar faidalla zare hedayot goijjé, zar faida duniyabi faida, elomi faida, ijtimai faida, Hétolla hoódde, وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا. هدانا سبلنا. Eto dhoilla subul iín añáráre, yani, kessú gari sola no zane, tui gari sola zaner. Kessú duandara gorí no zane, tui ehón duandara gorí zaner. Kessú bazar gorí no zane, tui ehón bazar gorí zaner. Januar, haiwan, gura táite maáre siner, ek sát bade maa iín tin ar kessú nai. Nisba muayyana boc óile zar zindigi talla. Tóile ar honó kessú nai. Tóile gura gura sóol ókkol ek mikká, maa ól ar ek mikká, zeddé niki eli de féla, duñri zar maáre ze siner, zar sóoriyó ze siner, keéngorí siner? Beggún ek dhilla, ek surot, ek cokol. Keéngorí siner? Hétolla hoódde, وقد هدانا سبلنا. Ibá zodi hedayot, ibá dinolla ainto sódde óile la yumkin, lesh, kiyólla? Din ekkán, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. هذه سبل دينية منحرفة. Lakin e masala ibát, لا، هذه منافع خاصة وعامة. وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا. من إبداعات اللغة العربية، من عجائب اللغة العربية. Eçé hodún bái ainol asín, mutakhassis luga arabiya óile, mutamakkinin luga arabiya óile, au fahimin luga arabiya óile buzor. Nasbir mani añí sobor goijjum. ولنصبرن على, kende bái eno? ولنصبرن على ما تؤذوننا onin. كيف تكون الجملة الأولى على الحال والمستقبل مضارع، والجملة الأساسية على الماضي؟ ولنصبرن، añára sobor goríyum, على ما تؤذوننا، tuáñra ziín añáráre aziyot muntu goríba, híinottú sobor gorí zaiyum. لكن الجملة جاءت مقلوبة. مثالها مثال قوله تعالى: وما نقموا منهم. وما ينتقم ولا وما نقموا؟ وما نقموا منهم, giyé din, إلا أن آمنوا. المفترض إلا أن آمنوا، lakin Allah hoódde إلا أن يؤمنوا. إذا كان هذا يؤمن سينتقم منه، كيف نقموا منه؟ انتقموا منه وهو أن يؤمنوا. ولذلك من إبداعات اللغة العربية التحدث عن الطبائع. طبائع mani, وما نقموا، الأصل وما ينتقموا. Ítar toba yián endilla ógiyoi de, ítar hásilot endilla ógiyoi de, ítar feca endilla ógiyoi de, híte hendilla bodola wala ógiyoi de ítar feca. هذا طبعه. فبالتالي حكي عنه بالماضي، لأنه لا يتغير. من شب على شيء شاب عليه. No bodolibo íte. Hítar rasta yián, torika yián, 10 bosór baade yián hoibo de, 20 bosór baade yián hoibo de, 30 bosór baade yián hoibo de, moribar age yián hoibo de. إلا أن يؤمنوا. ليش؟ Ó bái, الكافر، المشرك، اليهودي، النصراني، العدو, íte musolmanore no dhora, haré dhora de? أن يؤمنوا re dhora de. يؤمنوا mani يتجدد فيه الإيمان. المؤمن الذي يتجدد فيه إيمانه, ítare dhora. المؤمن اللي ما يتجدد فيه إيمانه, noiya kessú nai, ítare kiyólla dhoraibo hán no sun. هنا ولنصبرن. Añára sobor zeén gorí zaiyí, héen zaiyum. على ما آذيتمونا. Ziín tuáñra gorí zaiyó, ar ziín nekir adot ógiyoi muúntu héndilla gorí zaiba. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Ikhwani, ayot ibá foríle Arkanor yad uçé, onorar báiyain, Rohingya báiyain, inor yad uçé. Kiyólla hoi faro né? وقال الذين كفروا لرسلهم. Kafer ókkole, agor zobanar kafer ókkole nobi ókkolore ki hoi zaiyé dé, añára tuáñrare ekkán ektiyar dir. Ki ektiyar? لنخرجنكم من أرضنا. Yián añárar fara, tuáñrare bair gorí dim entú. Eçé tuáñra tái no faribá. Yián ekkán ektiyar, tuáñrattú neeli zagói foribó, yián ekkán ektiyar. Arekkán, أو لتعودن في ملتنا, au tuáñra zodi añárar dóilla Mog boni zagói foribó. Tuáñra zodi añárar dóilla kafer ói giyó goi de óile añárar fúañti tái faribá. Tuáñra zodi musolman ói giyó de óile neelai dim. Arkanor yad no uçé. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Allah tabaraka wa taalaye nobi ókkolore yián zanai diyé dé, zeén dukkót foribá foró, din bodoli no félaiyó. Ó báiyain ókkol, din bodoli de yián bicí boro azab. Ar ki gorí mumkin asé? الوقت قديش باقي؟ دحين كم صار؟ Uf. Ar ki muntu zai Allah hoódde, وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Ó bái, ze báiye niki aziya cóitanor hotá fúniyaré Allar naformani gorór, cóitanor hotá maniyaré maa bafor naformani gorór, cóitanor hotá maniyaré nuáz noforór, cóitanor hotá maniyaré córab hoór, córab besór, suñça hoór, suñça besór, cóitane beggún gorór, cóitane zikká dahár tuñí ikká zor. Kiyólla? Ó cóitane zikká hoór ikká zaiddíri, hé cóitane hoibó de, وقال الشيطان لما قضي الأمر, hókum ógiyoi, faisala ógiyoi, cóitanore hédin maincé dekér. Ó cóitan, tuñí ki goijjó? Ó cóitan, tui ki goijjós? Tor zalani añára hoçé forilam? إن الله وعدكم وعد الحق. Cóitane hoibó de, ziyán Allaye goijjíl wada, yián hók wada goijjíl. الشيطان يعدكم الفقر والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Allah tabaraka wa taalaye wada gorédde maf goríyum, tuáñrare suwaf diyum, ajor diyum, jonnot diyum, tuáñrar uore razi óiyum. Cóitane wada gorédde, dini ham eri do, mor fúañti aiyó, tuáñrare gorif gorim. Subhanallah, cóitane kene hók hotá hoó. Cóitanor wadar mazé códori asé náki gorife asé? Ahlakiyan ó gorif, thiañ fucát ó gorif. Cuñça moóñga ói zargói, 25 thiañ no hodún óiye, ódode hár. Gorif nái, gorif no. Hodúne danat hóros gorér, hodúne córabot hóros gorér, hodúne hoto dhilla botol ól, hoto dhilla thithí ól kiner, inot hóros gorér. Kiyólla? الشيطان يعدكم الفقر. Tuáñre wada gorédde cóitane, toré gorif goríme gorim. Gorif óibi, óibi. Añár fisali dór. Toré gorib gorim, tui tar fisé dóijjo de, ajib sis nini. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. Allah ziyán wada goijjíl, yían hók wada. ووعدتكم فأخلفتكم. Ar yían bezabani wada. Honnán? Tógguwa iín ham iín gorá noforibóu, nosíbor mazé jonnot tákile fabi. Boóut dhoilla no hon itiya. Boóut dhoilla gorí maincóre beha rastar mazé liyai ainné. ووعدتكم فأخلفتكم. Maincóre hóraf gorí félaiyé. Tóile aziya hoódde añáre guwári nogoijjó. فلا تلوموني. Ó manúic ókkol, sugóre lal gorí mor ikká nosaiyó, more guwári nogoijjó. ولوموا أنفسكم. Zar guwári tare goró. ما أنا بمصرخكم. Surak mani guzor. Guzoror mani ki, uzoror mani ki? Ahyanan añára duzone hotá hoidde ektelaf óile, guccá uiththé de, ei gorí guzor eggúa maijjé de, ektu koramat ói giyé. Éilla no ahyanan. Hatta ahyanan hoziya de diya no forer. Góror mazé fuainde cóitani gorér. Bafe ar hotó nizam mari rakíbo. Hé íba honnúa? Amat ói giyé. Onin, ما أنا بمصرخكم, aziya añí guzor diyaré tuáñrare amató gorí nofariyum, noromó gorí nofariyum, dhoró lagai nofariyum. Añár uzorottú tuáñra faida yó nofaiba, tuáñrar uzorottú añí honó faida nofaiyum. La guwári asé uzor diyaré, wala thánda asé, wala etmenan asé, wala hísab asé, te uzor diyaré faida ki? ما أنا بمصرخكم. Endilla manir mazé surakor ki faida fa? Endilla manit surak hoó de íbar ki faida, more ki modot goró na? Hétolla hoó de, أراكان يستصرخكم. Ehón woktot masalan ezzone hoó de, guzora mariyaré maincé haniyaré tuáñrattú modot sar, Arkanor maincé. Íbare hoó de يستصرخ صرخة. Hézalla niki ek zobanat وا معتصماه hoói guzora dil. Tóile aziya fir cóitane hoó de, ما أنا بمصرخكم, tuáñra guzor dile añí tuáñrare faida gorí fariyum de héndilla no. وما أنتم بمصرخي, añí guzor dile tuáñra honó ar kessú faida gorí faribá de no. Tóile tuáñrar uzor tuáñrar iyót tákok, mor uzor mor iyót tákok. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. Ziín añálla goijjíla ham, ín beggún añí inkar gorí félailám. إن الظالمين لهم عذاب أليم. Zalem ókkolore Allaye bicí boro azab dibo. Hondilla azab? Hoó de عذاب أليم. عذاب أليم mani duk faibo de héndilla azab, bic faibo de héndilla azab. Dóro masalan, misalan, uggúa fua 8 bosóijja, 9 bosóijja, ítare gurar camikká betekkán faiyé, añí anlé uggúa bari maille hanibó, duk faiyé de hélla. 20 bosóijja fuare át dile maille ki mockari gorór né giyán hoibó. Tóile ekzone duk far, ar ekzone duk no far. Tóile Allaye azab dibo de hondilla azab, beggúnor uore bic, beggúne duk faibo. إن الظالمين لهم عذاب أليم. Alim mani bic. Hondilla bic, cóa no za de héndilla bic, héndilla duk. إن الظالمين لهم عذاب أليم. Arekka mumkin zai. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. Ya Rasulallah, Ó manúic ín tuñí no dekó né? Ítarar hálot tuáñr hañsé no aiyé né? Honnín? Allar niyamot faiyóre cúkuriya goré de yían tobdil gorí felaiyé, tók de cúkuriya goríbo. Aró ki gorér? Nacúkuri gorér de gorér, Allar niyamot loi Allar naformani gorér. قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Aññí zuraiyí dé, añáre Allaye diyé dé noó, aññí hamaiyí dé, añáre honókiye diyé dé noó. Aññí faijjí dé, añáre honókiye modot goijjé dé noó. Aññí goijjí dé, aññí beça dé étalla, aññí rijjal dé étalla. أعوذ بالله من غضب الله. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. Tók de cúkuriya goríbo, nacúkuriya gorá cúru. وأحلوا قومهم دار البوار. Nize yó hálak ói giyói, nizor koumoré yó hálak gorí felaiyé. Endilla hodún manúic ól táki fuc hára. Nize yó hálak ói zon goi, nizottú yó baári zagói foijjé. Guñça zobin ó háli gorí baáir gorí féla foijjé. Aiyóre thal mari roiyé. 10 lak manúic yar uore bec. Kiyólla? E fuc hára ezzonolla bóli aré. Honó asas sára, honó kanun sára, honó kaida sára hoódde aññí jihad goijjum. Hondilla jihad beçaiyum? بدون قواعد، بدون قانون، بدون وضع خطط واضحة وظاهرة. Tui ekzonolla bóli edún manúic dóngco ói zon goi. Hétolla hodún manúic ól asé, ekzone guñça fara hálak gorí félai de. Furan háilla zobanar kissá. Zeéñtte niki Banu Hilal, entú Saudi Arabot hijrot óiyaré, ze woktot niki مجاعة óil, إلى وصلوا تونس. Héçe hókumot gorér ítara. فكان في أمير اسمه الحسن الهلالي، الحسن بن سرحان. Íte uggúa manúic, ezzonoré cói cói roiyé, ilen ahérottú dóijje. Tar fúañti 10-20 zon ítar gañth ól asé. Tóile Diyabe hoódde, zaré niki dóijje, ítar nam Diyab. Diyabe hoódde, Amir Hasan al Hilalire hoódde, aññí zodi tuáñr hélaf goijjí dé óile, Amir Hasan íte Diyabor boin biya goijjé, egana yó, héçe dú mocákil. Aññí zodi honó hélaf goijjí dé óile, añáre haça foredde óile, فما ذنب هؤلاء الأمراء الزغبيين؟ هذول من بني زغب، هذا من بني هلال. Añár Bani Zugbor 10-20 zon ítara ki goijjé dé? Ítarare ká haçor? Tóile ekkán hotá hoiyé dé, Amir Hasan hédin aijjó baki asé honnán. Hoódde, اسمع يا دياب. Ó Diyab, hotá yián fún. إن الأحمق, hoódde bekufe, لا يجني على نفسه فقط. Bekufe nizor jisimor uore, nizor nofsor uore duc goré dé noó. إنما يجني على قومه ويهلكهم. Duc, bekufor duc nizor uore yó, koumor uore yó. Hétolla hén bekuf no óiyo. وأحلوا قومهم دار البوار. Amr ibn Luhay al-Khuzai. Ek zobanar modde uggúa bála manúic accíl. Ajib. Hondilla bála manúic, maincé cókol surot dekíyaré moloi mainné dé endilla elóm nái. Mon zokká moloi íba. Ziyán tattú gom laiggé yían córiyot, ziyán gom no lage yían toriyot. Tóile ítar cókol surot bála. Ítare fir mainné, moloi mainné, alem mainné, mufti mainné, híin kessú no. Honó elóm nái. Mokkar modde maincé aijjó fattór sóida no gorér. Amr ibn Luhay de Mokkattú códori loiyaré Cámot baáir. Sáñte Cámor maincé fattór sóida gorí, tattú fosól laiggé. Eén cúndoijja hámokkán, ín Mokka loi zailé aró cúndor no óibo né? Eén hoói fattór ín loi Mokka ainné. Aníyaré bóu garaiyé, íte age sóidat zaiyé, moloi sóidat zaiyé duwa, ya farailla ól beggúne sóidat zaiyé. فكان هو رأس الشرك, foóila asas gujjá híte. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Modinar mazé tattúlla somaj wala manúic no accíl. Bicí hékmot wala somajdar manúic. Modinat fottí bosór Aus edde Hozroj e larái goré, íte larát córik no, íte hoódde aññí añár koumoré no háittum. وكان مقاتل من الطراز النادر, añár maincóre aññí no háittum. Iín boóut bosór larái, haçahaçi, 10 bosóror uore. Íte larái uggúa córik no. 10 bosór baade, aw, yáttun aró bec, baade tará tará hoódde, fottí bosór añára einla larái goríyum né? Tóu larái nogoríbolla uggúa manúic añáráttu basí loiyaré, ibáre giya banái na, amir banái na. En hoiyóre ar basí faiyé dé haré hoi faro né? Larái no goré dé, somojdar, hikmot wala manúic, akolmon manúic, zar uore niki honókiyór kúni nái, faiyé dé haré? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Íte honókiyóre no haçe. Tóile dunú Modinar duwá boro boro kobila óite, Yohúdi óite beggúne mili Abdullah ibn Ubaiyore hoódde, tui añárar uore Modinar mazé baccá bon. Kiyólla? Toddíle manúic añára no fai. Híte hoódde, aññí tasára baccá boniyum néki? Etodin fán gom táikkila, yá beháñ uzar goi diya. Tóile hoódde tas hoçé fa, hoódde Indiyar mazé fa. Indiya iín iyót néki? Feeling asé néki e zomanar iínor dilla? Náki thiti háiye de, íte thiti eggúa hái, honó biza sára Indiya zai beraiyóre aigiyói. Ba Indiya za honó biza nái, honó tacíra nái, honó thikot nái, eddúrot berai aigiyói. Indiya to iyót no. Indiyar mazé manúic uggúa de feçai ítalla tas finaibólla. Hé woktot Modinar mazé Islam foóñsse goi, Musab ibn Umair foóñsse. Modina wala Islamot goillói. Untú tas loi aite aite Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrote Modinat giyói. Manúic beggún musolman ói giyói, ítar tas ói giyói, ítar cúna ói giyói, ítar doulot ói giyói, ítar baccá ói giyói. Hétolla íte munafikor sordar boinné dé. Híte edún aziyot goijjé dé kiyólla, hítar bodola loibolla. Ízan en hodún manúic ól, tariki manúic ól, ze niki ekzone manúic beggúnor kinara asé, beggúnore hálak gorí félai, dóngco gorí félai. وهذا واحد منهم, íte ekzon inor bútottu. Tóile tuñí yó héndilla no óiyo. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. Muúntu arekká zai, thaim fúrai zargói, thaim fúrai zargói, en hoór, ekká gorí zai bos. Hozorot Ibrahim aláihis salame dua gorédde, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ó Allah, Mokka yíanoré baladal amin bano. Añáre de añár fuain-ziyáindoré círikottu héfazot goró. Círik loiyaré, but loiyaré, aman loiyaré ki baza asé? Ze zagat círik ó, hé zagat aman nái. Islami farat, Islami decót. Kafer to ítaralla bóli duniya yían jonnot, tarár jonnot, tarár hotá hoó no forer. Musolman fara añárálla yían ziyól, añárar jonnot ahérator mazé. Tóile ei ziyólor mazé ze zagar mazé círik asé, hé zagat aman nái, ze zagat círik nái, hé zagat aman asé. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, more namaz fore de maincór bútore bano, mor fuain-ziyáindore namaz fore de maincór bútore bano. Subhanallah. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. Allaye wada goille hélaf no gore. إن الله عزيز ذو انتقام. Allaye bodola loile hári no faribi. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. Kiyamotor hodún ahwal aiyér, muúntu Allaye hoódde, هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Ya Rasulallah, maincóre zanai do, akolmon maincótte ibrot ó fán. Allah ek diyan, Allar loi círik no gore fán. Aiyédde hafta mazé Allaye toufik dile, incállah, Masjid Al Khalil, Sura Ibrahim añáttu cúru gorim, aliyó muktadafat ekkán ekkán loiyaré dai daiyaré. Añárar bái Cék Racid aiccí, alhamdulillah, jazahullahu khairan. Onora boi tákiyo, jazakumullah khair. Zeén niki waz añára cúru goijjí de, alhamdulillah, Kuran loiyaré. Tóile waz ibá hótom gorim de, añárar báiye telawot goríbo, telawot gorí baade incállah wazor mojlis hótom óibo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.